Ngem kinuna ti anghel kenkuana, "Dika agbuteng, Maria, ta pinaraburannaka ti Dios. Agsikogkanto, ipasngaymonto ti maysa a lalaki ket panaganamto iti Jesus. Naindaklanto, maawaganto iti Anak ti Kangatoan. Pagbalinento ni Apo Dios nga Ari a kas ken ni Ari David a kapuonanna. Iturayannanto ti agnanayon dagiti kaputotan ni Jacob ket dinto agpatingga ti pagarianna." "Adtoyak nga adipen ti Apo," kinuna ni Maria. "Maaramid koma kaniak kas insaom." Ket pimmanawen ti anghel. Pampanunot. Amirisem ti panagbuteng ni Maria iti panagparang ti anghel, ngem apaman a nabigbigna a ti sangailina ket naggapu sadi langit, linuktanna ti pusona iti plano a naisingasing kenkuana, ket insukona ti sibubukel a kinataona iti naidiaya kenkuana. Sidadaantayo kadi a mangtungpal iti nakem ti Dios a kas inaramid ni Maria? Dagiti intension iti daytoy nga misterio para iti tunggal pamilia ken sisa ti parokiatayo, ta maibiag koma ti kinapakumbaba ken kinatulnog nga agaramid iti pagayaten ti Dios, kas inaramid ni Apo Santa Maria. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalnakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti maikadua a naragsak a misterio, ti sasarungkar ni Birhen Santa Maria ken Elizabeth. Iti saan a mabayag, nagrubbuat ni Maria ket nagdardaras a napan iti maysa nga ili ti kabanbantayan ti Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawanna ni Elizabeth. Apaman a nangngeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tianna. Napno ni Elizabeth ti Espiritu Santo. "Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai," impukkawna. "Nagasat ti ubing nga ipasngaymonto. Anian a pannakapadayawko ta umaynak sarungkaran ti ina ti Apok. Ta apaman a nangngegko ti kablaawmo, naggaraw ti ubing iti tianko gapu iti ragsakna. Wen, nagasatka ta mamatika a matungpalto ti insao ti Apo kenka." Pampanunot. Saan nga impangpangruna ni Maria ti bukodna a pagimbagan. Impangpangrunana ketdi dagiti kasapulan ni Elizabeth a kasinsinna, ta nagdardaras a napan. Adda kadi kastoy a panangipategtayo iti padatayo a tao? Agsapsapultayo kadi iti subalit ti aniaman a naaramidtayo a nasayaat iti padatayo a tao? Kabaelantayo kadi nga ikkaten ti kimmanagimbubukod kas imparang ni Maria? Iti maikadua nga misterio, isu ti panangikarkararagkayo ti para iti tunggal pamilia ken sisa. Maaddaan koma met ti tiempo a mas sumarungkar ken mangipaay iti naragsak a panagserbi kadagiti pada a tattao, nangruna dagiti agkasapulan. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga mannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kastanto met ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, Ispalennakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti maikatlo a naragsak a misterio, ti panangipasngay ni Jesus sadi Belen. Ket idi addada diay Betlehem, dimteng ti oras ti panagpasngay ni Maria. Inyanakna ti inauna nga anakna a lalaki ket binungonna iti lampin, sana impaidda iti kulluong, ta awan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta a paset ti pagilian, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay kadagiti karneroda iti rabii. Nagparang kadakuada ti maysa a anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti butengda, ngem kinuna ti anghel kadakuada, "Dikay agbuteng, addaak idtoy a mangted kadakayo ti naimbag a damag a pakaragsakanyo. Wen, dakayo ken dagiti amin a tattao. Ita nga aldaw, ditoy ili ni David, naipasngay ti Mangisalakan, ni Cristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinanyo. Masarakanyonto ti maysa nga ubing a nabungon iti lampin ken nakaidda iti kulluong." Pampanunot. Napalalo ti kinakurapay ti nasantoan a pamilia da Jose ken Maria, ta awan man la pulos ti pakidagusanda a pangipasngayan ni Maria ti anakna. Numan pay kasta, nagtalinaed da Maria ken Jose a naulimek ken naragsak. Dagiti kadi material a bambanag ti mangted kadatayo iti pudno a pagragsakan. Ti kadi laeng bagi ken biagtayo ditoy lubong ti importante kadakayo, wenno ipangpangrunatayo ti kararua ken ti biag ti agnanayon nga inkari ni Apo Jesus. Iti intensiontayo iti daytoy nga misterio, para iti salun-at ken talged dagiti kaiyanak a maladaga, ta tunggal pamilia ket ipakitada ti rag-o ken panangayat kadakuada, kabayatan ti panagdakkelda. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingkasatan kadagiti amin a babbai, naingkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingkasatan kadagiti amin a babbai, naingkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingkasatan kadagiti amin a babbai, naingkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalandakam ta apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Iti maikapat a naragsak a misterio, ti pannakaidaton ni Jesus iti templo. Iti dayta a tiempo, adda lakay nga agnagan Simeon nga agnaed idiay Jerusalem. Naimbag ken mambuteng iti Dios ket padpadaanna ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo a dinto matay agingga iti makitana ti Cristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti nagannak ti ubing a Jesus idiay templo tapno aramidenda kenkuana ti imbilin ti Linteg, sinakkuet ni Simeon ti ubing, nagyaman iti Dios. Kinunana, "Ita ta tinungpalmon ti karim, O Apo, palubosamon toy adipenmo, ta nakitakon kadagiti bukodko a mata ti pinangisalakanmo nga insaganam iti imatang dagiti amin a tattao. Maysa a silaw a mangipakaammo kadagiti Hentil ti pagayatam, ket mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel." Pampanunot. Nagsayaat a tuladen ti kinadalus ken agnanayon a kinabirhen ni Maria, ti saguday a mayataday a pakabigbigan ti pusona a di natulawan. Naigalottayo kadi iti nainlubongan ken nainlasagan a ragsak, ket saantayo a mapnek kadagiti adda kadatayo? Wenno nadalus kadi ti pusotayo ket naisentro iti Dios a kas iti di natulawan a puso ni Maria? Ti intensiontayo iti daytoy nga misterio, para iti pannakasalaknib dagiti maladaga ken ubbing, ken pannakatubay iti naimbag a kananakem ken galad, ket iti kasta, dumakkelda nga addaan panagbuteng iti Dios. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma iti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kananmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanam ti basolmi a kas met pamakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakami met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalannakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti masapul unay ti kaasim. Ti maikalima a naragsak a misterio, ti pannakapukaw ken pannakasarakda ken Jesus. Tinawen a mapan dagiti ginagannak ken ni Jesus idiay Jerusalem iti Fiesta ti Paskua. Idi agtawen ni Jesus iti 12, napanda nakifiesta a kas kadawyanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw-awiddan, nagbati ni Jesus idiay Jerusalem a di am-ammo dagiti nagannak kenkuana. Impagarupda nga adda iti bunggoyda. Maysa nga aldawdan a magmagna, idi madlawda nga awan ni Jesus, isu a sinapsapulda kadagiti kakabagian ken gagayyemda. Agsipud ta dida masarakan, nagsublida idiay Jerusalem tapno sapulenda sadiay. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakanda ni Jesus idiay Templo, makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Judio. Agdengdengngeg ken agsalsaludsod kadakuada. Nagsiddaaw amin a nakangngeg kenkuana gapu kadagiti nainsiriban a sungbatna. Nasdaaw dagiti nagannak kenkuana idi makitada. "Anakko," kinuna ti inana, "apay nga inaramidmo daytoy kadakami? Kasta unay ti danagmi ken ni amam a mangbirbirok kenka." "Apay aya a binirbirokdak?" insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo a masapul nga addaak iti balay ti Amak? Ngem dida naawatan ti imbagana kadakuada. Pampanunot. Amirisem no kasano a sinapsapul ni Maria ti Apo iti unos a panagbiagna ditoy daga, iti amin a pakaseknan ditoy a biag, ken kadagiti naindaklan a banbanag a saritaen ti Nasantoan a Surat. Adda kadi panagtanabutobtayo kadagiti annongtayo ken kadagiti pakaseknantayo? Wenno ar-aramiatantayo kadi dagitoy kas gundaway a makabirok ken makisinnarak ken ni Apo Dios babaen iti susurot iti pagwadan nga intuyang ti di natulawan a puso ni Maria? Amami nga adda Ti intensiontayo iti daytoy nga misterio para iti pannakasarak ti tunggal pamilia ken ni Apo Jesus babaen ti naurnos a panagkukuyog ti sangkapamilia nga agdaydayaw ken umawat ken Jesus iti nasantoan a Eukaristia. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo iti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ta apuy ti infierno, iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a napagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasennek nga agsangsangit iti daga a pagluluan. Ala koma, katalekmi, talliamukad kadakam ta matam a manangaasi, ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakam ni Jesus a bendito nga bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, o nasam-it, o na-Birhen Santa Maria, ikakaasinakami sanganta nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadi inkarkari ni Apomi a Jesu-Cristo. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odannakami ti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kad babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti nasantoan unay a Rosario ni Apo Birhen Santa Maria, tulademmi ti linaonda, ket magun-odmi ti inkarida, gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Litania ken Birhen Santa Maria. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, timodennakami. Jesu-Cristo, timodennakami. Dios Ama a nailangitan. Kaasiannakami. Dios Anak a nangisalakan iti lubong. Kaasiannakami. Dios Espiritu Santo. Kaasiannakami. Nasantoan unay a Trinidad a maymaysa laeng a Dios. Kaasiannakami. Santa Maria. Ikakaasinakami. Santa nga Ina ti Dios. Ikakaasinakami. Santa a Birhen dagiti birhen. Ikakaasinakami. Ina ni Jesu-Cristo. Ikakaasinakami. Ina ti nadiosan a grasia. Ikakaasinakami. Ina a nadalus unay. Ikakaasinakami. Ina a nateppel unay. Ikakaasinakami. Ina a di ket naan-ano. Ikakaasinakami. Ina a di ket natulawan. Ikakaasinakami. Ina nga Imakulada. Ikakaasinakami. Ina a nadungngo. Ikakaasinakami. Ina a nakaskasdaaw. Ikakaasinakami. Ina ti naimbag a patigmaan. Ikakaasinakami. Ina ti namarsua. Ikakaasinakami. Ina ti nangisalakan. Ikakaasinakami. Ina ti Iglesia. Ikakaasinakami. Birhen a napnuan panunot. Ikakaasinakami. Birhen a pagtamdan. Ikakaasinakami. Birhen a daydayawen. Ikakaasinakami. Birhen a mannakabalin. Ikakaasinakami. Birhen a manangaasi. Ikakaasinakami. Birhen a pagkamatalkan. Ikakaasinakami. Pagsarmingan ti linteg. Ikakaasinakami. Trono ti sirib. Ikakaasinakami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasinakami. Baso a naespirituan. Ikakaasinakami. Baso ti dayaw. Ikakaasinakami. Baso ti naisangsangayan a debosion. Ikakaasinakami. Rosa a nailangitan. Ikakaasinakami. Torre ni David. Ikakaasinakami. Torre a marfil. Ikakaasinakami. Balay ti balitok. Ikakaasinakami. Lakasa ti tulag. Ikakaasinakami. Ruangan ti langit. Ikakaasinakami. Birhen ti agsapa. Ikakaasinakami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasinakami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasinakami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasinakami. Tulong dagiti Kristiano. Ikakaasinakami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasinakami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasinakami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasinakami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasinakami. Reyna dagiti martir. Ikakaasinakami. Reyna dagiti konfesor. Ikakaasinakami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasinakami. Reyna dagiti amin a sasanto. Ikakaasinakami. Reyna a naitaudan iti basol a tawid. Ikakaasinakami. Reyna a nayuli sadi langit. Ikakaasinakami. Reyna ti Nasantoan a Rosario. Ikakaasinakami. Reyna ti Pamilia. Ikakaasinakami. Reyna ti Kappia. Ikakaasinakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalanakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Indengannakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Kaasiannakam, Apo. O Maria nga Immaculada, daydayawendaka nga ikanta, ay-awatem toy datonmi kenka, nakurapay a panagkanta. Ta sika ti pagsidsidawan iti amin a sangalubongan, nabukelka a kaiinnasan, ta ti basol dika namulitan. Sika ti saranay iti maay-ay. Sika mangipaay bang-ar iti malmalday. Timudem kad uyna toy asugmi kenka, dinakam kad babaan, uyna toy kararua. Daydayawentayo ti nagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.